Terus madita salut namanginang berjumpa kita muse di kanal YouTube nami pada sa barito namardongan poda lima bisa ada huta kadang masih ada keluarga kolan sana do anak pinasida uli jala pistardo anak nai idaun masai holong doroha ni natoras na di anak na sisap pisiki manangaha di pangido nang peso apala so patut saya na dilehon natoras na ido kau maldo didok anak nai melujut rohana lau maau manikot nin narupani jala somaldo didok akasi solhot na unang palosamu manjaibana alai dialusi natoras naido bamu badoi muse alai lam magodang danaki magodang donang manjani rohana dina sahali adong do dipangido anak nai nasuboi dipatupan atorasna laos dido anak nai ma lau mau manikot gabi dido natoras nai ma unang sitok kada hasian dijaga honto dik kudoho alai terus do lau dak danaki dibuat mabutuhan ipinahan lubu jala dibuan ma tudalan haumana ipiakom ma butuha bolon nipinahani di atas nidalan alai butuha meti dipagajang ma uhut majak ibana tuhau dionggom ma tapahan ni butuhai jala sadde maibana diakka didakka nihau jala dipapipik matana dinama mulus natoras nalau tuhau matarsonggo maibana mamereng butuhai jala dibereng matugijang nunga disi anak kasian nai pipik jala sadde mamitor manganggu bo barmain atai mulak tuhu tajala didok ranunga ma tebe anak hasyaki ainunga diutahon butuhana moloboy asa paswak kamu jolo dongang bedo akka natoropi dihado parjadi ni ini narohana sidabe alai rakmat dulu manasida dung pardapo nasongoni dang margotak-gotak be ekel ni natoropi mamereng namasai longang nasida mamereng pistar ni danaki manipu pangatusion ni natoras nai adong deba madokon mololam magodang danakon sahat didia ma ulaning panipion na naing manyan tibu tugu danaki mulai sian marsiajar mangalaka terus tunaboy marlujung tongoni dohot pikiranna marhite pamodiayo dijabu marsuru tu sikola minggu nang sanga manirpang tudalan parmaraan gabe makorhon haurahon horas